Крымалъул рагъ лъугӀи. Каранда къараб хъеч кьурун бахъарав дур тӀерхьунареб цӀва АхӀулгохӀалда. Расул ХӀамзатов. Крымалъул рагъ байбихьаралдаса кӀиабилеб сон сверулеб букӀана. Турциялъе кумек гьабун, Россиялда данде рагъулел рукӀана Франциялъулги Англиялъулги аскарал. Сардар Муравьевас 1855-абилеб соналъ, 16-абилеб ноябралда турказул Карс хъала сверун ккуна. Туркал кверде рачӀана ва хъалаялда букӀанщинаб ярагъ-матахӀ гӀурусазухъе щвана. Чанго соналъ халат бахъараб Крымалъул рагъалъ Европаялъул пачалихъазе щибго пайда гьабичӀо. 1856-абилеб соналъул февралалда Парижалда тӀобитӀана Россиялъулгун Европаялъул пачалихъазулги рекъел гьабиялъул данделъи. Англиялъ Россиялъе шартӀ лъолеб букӀана Крымалъул рагъ лъугӀун тезе ккани, пачаясул аскарал Кавказалдаса нахъе рачине кколилан. Амма турказул вакиласцин гьеб суалалда тӀасан Англиялъул рахъ кквечӀо. Жидер ихтияралда гъоркь Карс вилаят тезе Россиялъул вакил разилъидал, турказ Кавказалъул суал борхичӀо. Амма гьеб къотӀиялда рекъон Россиялъул ихтияр букӀинчӀо ЧӀегӀералъдада жиндирго рагъул гуми рукӀине. Крымалъул рагъ байбихьидал, пачаясе бокьун букӀана Дагъистаналда бугебщинаб аскар нахъеги бачун, турказда данде рехизе. Гьелъул хӀакъалъулъ Каспиялъул рагӀалда ругел аскаразул бетӀер генерал Орбелианица сардарасухъе хъвараб кагътида абулеб букӀана: «Нилъеца турказулги яги персазулги гьабулеб рагъул хӀасил бараб букӀине буго нилъеда Шамил мугӀрузда чӀезавизе кӀвеялда», – ян. Хадубккун имамасе къимат кьолаго, Орбелианица хъвалеб букӀана: «Турказулги персазулги киналго аскараздасаги нилъее хӀинкъи цӀикӀкӀарав тушман вуго Шамил», – ян. Крымалъул рагъ лъугӀун хадуб, гӀурус пачаясе рес щвана аслиял аскарал Кавказалде ритӀизе. Петербургалда рагъул министерствоялъ хӀукму гьабуна Кавказалда бугеб рагъул къуватги кӀиго нухалъ цӀикӀкӀинабизе, аскаралъухъ бугеб ярагъги хисизе. Гьеб соналъул июналда генерал Муравьев сардарасул хъулухъалдаса нахъе ана. ЦӀакъ цӀодорав чи вукӀана гьев. Муравьевас пачаясда абулеб букӀана: «ГӀемерал харжалги гьарун, гӀададисе би гӀодобе тӀечӀого, Россиялъул бербалагьиялда гъоркь имамат жибго жиндаго чӀараб пачалихълъун тезе бугилан». Россиялъул бутӀруз гьеб пикру къабул гьабичӀо. Пачаяс сардарасул хъулухъалдасан Муравьев нахъе вахъана. Гьесул бакӀалда тана гьитӀинаб къоялдаса нахъе жиндирго гьудуллъун вукӀарав, 41 сон барав генерал-князь Барятинский. Гьев вукӀана Кавказалда гӀемерал соналги рарав, мугӀрузул халкъазул тӀабигӀат-гӀамалги лъалев чи. ТӀаде рачӀаралги малъун, 1857-абилеб соналде гьесул ихтияралда гъоркь Кавказалда бугеб пачаясул аскаралъул къадар 350 000 чиясде бахъана. Имамасе мутӀигӀал вилаятазда киналго гӀадамазул къадарцин гьелдаса гӀемерго дагьаб букӀана. ЦӀияв сардарас байбихьана магӀарулазулгун чачаназул росаби цо-цоккун пачаясул рахъалде цӀазе. Карсалда кодоре щварал французазул 120 000 туманкӀ пачаясул чукъбуз Кавказалда бугеб жодорго аскаралъе бикьана. Гьел тункӀаз муридзабазул чахма-тункӀаздасаги ункъго нухалъ рикӀкӀаде кьвагьулеб букӀана. Гьелдаса нахъе пачаясул аскараз муридзаби тункӀил манзилалде яги хвалчад рагъулеб бакӀалде гӀагарде къазе къанагӀатги толел рукӀинчӀо. МугӀрузул цо-цо гӀадамазул гӀарац-меседалде бугеб цӀайи бихьидал, сардарас пачаясда гьарана яргъие кумекалъе месед-гӀарацги биччаян. Пачаяс амруги гьабун, рагъул министерствоялъ гьесул ихтияралде биччана рикӀкӀин гьечӀеб гӀарац. Цинги пачаясул чукъбуз гӀемерисел гӀадамал ричун росизе байбихьана. Абулеб буго, рагъде унаго аскаразда цадахъ гӀадамазе бикьулеб гӀарцул цӀурал гьакал рукӀанилан. Россиялдасан Турция къураблъи лъайдал, бусурбабазул халифлъун вугев хункарасда кӀвечӀев гӀурус пачаясда данде вагъизе нилъеда кин кӀолебилан абулел гӀадамал гӀемерлъана. Рагъ тӀаде щваралщинал росаби чӀунтун рукӀана ва гьениб ракъиги тӀибитӀун букӀана. Имамасул бищун тату хвезабулеб жо букӀана наибзаби балъго гӀурусазул рахъалде гьетӀулел рукӀин. Къарахъа МухӀаммад-ТӀагьирица хъвалеб буго: Шамилица жиндирго агьлу-хъизанги данде гьабун, гьезда абуна: «Цере рукӀараздаса нилъее гьаб имамлъиги халалъана. Вореха, нужеца я кванилъ, яги ратӀлилъ чӀухӀи гьабуге. ХӀажалъи ккаразе кумекги гьабе, кватӀичӀого хиса-баси ккезе бегьула», – ян. Гьоркьо-гьоркьо муъминзабазул амирас цересел гӀадамазда абулеб букӀана, ахирги живгоцин гӀурусазухъе асирлъун ккечӀониян.